ite bedoe leq jelo Ka'bah, ya Allah, kendeng HP Samsung Galaxy S3 warna putih. Malik taq mefoto lon tetamaan lah kurang ajar Ustaz, ie milih anu dikit ngaji ngerungkuq nih, nah, ie jaga nih kena. Lamun harap ite jaq aman no mah, no mah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Sebelum kita mulai, perkenalkan diri dulu. Dari tahun 2004 niki. Jadi, lamun araq bahase tiang saq kurang berkenan, kurang alus lah penyampaian, pembawaan, dan minta maaf sebesar-besarnya. Masih berajah kadu base Lombok saq alus mangkin niki. Lamun saq tekene menetap niki Lombok, baruq kan 3 taun niki. Dari tahun 2020 kurang lebih. 2020 mendekati 2021 niki. Dari tahun 2004 tiang sudah dikirim merantau sama orang tua niki, jauh. Gontor taun laeq. Gontor 6 taun. Selesai gontor, karena gontor nike kan lebih condong ke Muhammadiyah kan nike kan. Ndeq condong ke NU. Muktamar niki NU nih. Nah, mangkin jelo lanjutan cerite. Nah, setelah niki gontor, ndeq kuat tiang sembahyang subuh kadu kunut. Ndeq kuat, sampai ndeq apal lain. Tahun 2013, ie terapal. Nah, ndeq kuat ngadu kunut lain nike. Tahun 2010, tiang dikirim ke Yaman 6 tahun. Mungkin alhamdulillah berkah saq leq nike. Ya, ampun, menge sekediq. Sekediq ndeq pelok lalo, masih penuh dengan kekurangan niki, ya. Masih perlu belajar, masih tengaji dah niki datoq. Ndeq, wah, ndeq tesuruh ngaji sih, boleh tetep ngaji niki bilang malem niki datoq, buka kita. Ndeq kuah taun aran berkah, ndeq taun aran karomah, ndeq taun aran ape jaq kenen wali no. Wali no engkah aran pade syai'un khurafatun paran siq tiang lain nike. Saq aran wali. Mana ada wali zaman sekarang? Wali itu zaman dulu. Ie ndeq mikir waktu nike. Kemudian tahun 2011 ziarah makam Nabiullah Hud alaihi salam beserta rombongan para santri seluruh dunia lah yang ada di Hadramut nike. Muq tiang enggak purun bebuni sebenarnya. Bebuni ngerokok. Dengan lalo ziarah makam Nabi Hud, kance due, kance batur Kalimantan. Pas tokol, angken bijak ni zikir ni kan, lalo ziarah kubur, oh, ni nangan kan ni kan. Ya, ndeq percaye ngono masih enten araq barokah karomah dari para aulia Allah, apalagi ni Nabi, Nabi Hud. Tibe-tibe saat nike, nike ngempus rokok. Terbayang emosional langsung berubah dan terbayang di dalam batin, dari batin langsung ke otak yang mikir. Astagfirullah. Alhamdulillah, setelah itu selesai pulang dari ziarah makam Nabi Hud alaihi salam, tulak niki ribat, ribat Darul Mustafa. Setengah taun aku leq nike, tiba-tiba selesai kelangan ziarah makam Nabi Hud alaihi salam, bilang malam waktu impian isiq Habib Umar, padahal bilang jelo bedait kance beliau, bilang jelo besalam kance beliau. Bilang malam waktu impian, ndeq kuah ya, ndeq tesiliq. Tesiliq batun madem. Pokok kata-kata kasar doang siq tesiliq nike. Ya ibna syaitan, malak anta ta'ti ilal Yaman. Eh, anak setan. Ibase tekene nike lah, inget leq dalem mimpi tekene nike. Yaq kembeq leq sekolah jok. Isy ta'mal bihadzal ma'had. Ape yaq puruk leq te? Pas anu nike, anta kal himar ibnu syaitan. Bahase beliau Habib Umar, bilang malam tekene menike. Pertame mimpi ndeqman sadar ape maksud. Ngase-ngase wah telih panas awak merinding. Lemaq aru tedatengan siq impi, tesiliq malik siq beliau. Pas lemaq aru malik tedatengan impi siq beliau. Bilang jelo sampe setengah tahun tedatengan siq beliau ndeq kuah bae saq ndeq tesiliq leq dalem mimpi niki. Sampe suatu saat pas mau dekat 5 bulan, tedatengan impi nike kejadian yang sangat luar biasa bagi tiang, dan itu membuat saya berubah total, langsung berubah derajat Celcius semua maraq tek, nah, nike. Dalem mimpi, araq pengajian, seluruh santri masuk bis, kadu jubah, pasti seragam jubah niki kan, kadu imamah. Tiang jaq ndeq semal kadu imamah, soal ndeq wah mauq ijazah kadu napi aran serban imamah saq muter nike. Kebetulan ndeq ke mauq milu ijazah nike, memang teijazahan entan temput kadu. Lamun tiang kadu saq niki kance serban siq teijazahan, laeq niki zabit teng sekolah saq sebener leq Hadramut setengah tahun niki Hadramut. Ada kota zabit. Lamun tiang bace Berzanji Maulid Dibai nike, ie wah toq pengarangan. Mun ie toq makam Uwais Al-Qarni, ya, dah nike zabit. Ya, taoq belum niki zabit. Mun toq momot nike eleq musholla, di mana musholla tersebut, ie taoq karang kitab Syarah Ihya Ulumuddin Imam Ghazali, Murtada Zabidi. Nah, itu momot leq niki zabit. Waktu tiang leq niki Hadramut, ndeq mauq ijazah imamah nike. Nah, beliau pas pengajian kadu mobil, tenaq kadu mobil, leq tebing jalan, sangat terjang, tiba-tiba teriq wah mobil nike. Dateng Habib Umar malik. "Ya ibni, isma' kalami," bahasa beliau. "Dengah keni, ya anak, dengah. Tawakkal 'alallah. Hadza wasiyah minni." Ie base, sendeq keman yaq bilin Hadramut. Muq pacuan tang ngaji lemaq tu malik eleq zabit. Wasiat leq kamu, bla, bla, bla. Ayo, wah, nike, ndeq sebut leq niki, wah. Ie ijazah terakhir kelangan beliau dalem mimpi, walaupun nyate pun mauq tebedait, mauq tebesalam, mauq tedoang, mauq tepajar, dait tenasehati. Laguq due-due taoq mauq nike laeq. Sampailah pulang, selesai leq Hadramut, pindah ke pulang ke Zabit. Gara-gara jok Hadramut leq nike karena peperangan di Yaman tahun 2012. 2011 mau masuk 12, ie toq haji, 2012 niki Mekah, ie toq bedoe leq julun Ka'bah, "Ya Allah, kendeng HP Samsung Galaxy S3 warna putih." Ie doe tiang nike leq julun Ka'bah. Nganceng. "Ya Allah, ndeq pade kepeng mangkin, ya Allah. Yaq goleq jok hotel enggaq-enggaq tegel araq 10 riyal Saudi. Mele tek beli syahi, mele tek beli rokok. Laguq enggaq mele tek permintaan saq paling anu niki, ya Allah, mele tek Samsung Galaxy S3 warna putih malem niki, ya Allah." Akhir malem nike langsung temauq nike. Malik ketawa terus ke buka terus tawa. Gawe umroh. Selesai umroh, tulak niki Ka'bah malik bedoe nike. Ayo terpolak langsung 180 persen kehidupan. Waktu tiang masih leq Zabet setengah tahun, setahun nike ndeq wah ngaji. Ndeq kemele ngaji sama sekali. Ndeq ke, leq nike lain. Tepaksa si dato, ndeq ke nek kena. Ndeq mele. Subhanallah. Kembeq ndeq mele ngaji? Ni pelajaran sengaja ke cerita niki, ini baik iktibar untuk para santri. Santri mame bijak ni. Astagfirullahaladzim, nyebut ni muri. Ni murid mame ni, di semel tengah si nine-nine ni. Allah karim. Iktibar ni kanak, ni santri-santri ni penting ni. Waktu tiang di Gontor, ya, terkenal cerdas otak, penghafal memang, masih SD lah. Bimbing luar dato lingsir ngaji pasti kau tempuh, memang diakui nike. Nahu bih siq apal model. Tafsir saq tafsir Maudhu'i bih apal. Ilmul faraid wah luar kepala. Ngajahan ndeq wah kadu kitab ndeq nike. Ndeq kata sombong niki, cuman niki tahaddus bin ni'mah untuk hikmah anak bait pelajaran ndeq kanak-kanak santri niki nggih. Ni saq mame. Lamun nahu jaq mi'rab luar biasa kesenang ke tiang. Masalah i'rab, i'rab nike, sorob, bih siq apal, apapun ni seneng ngapal masalah. Hadis Bulughul Maram, karing selembar doang ndeq man apal, selain nike bah bih leq otak. Tetapi tahun 2011 pertama kali gak buka kitab leq Syekh niki Zabit, Matan Jurumiyah, terus leq dalem ate mikir, maka agak tesuruq kitab, kekocet kadun suruq kitab, wah, tak apa, yo pinter ulin angen, guys. Makana dengan dia angen doang, kena menung, angen. Ndeq nape biwih doang, langsung mes, angen ngeraos. Langsung berhadapan kance beliau, tokol teketuan. Qara'tal kitab, kitab Nahwi, ayo na'am ya sayyidi, qara'tu fi durusi, insyaallah fahimtu. Masya Allah, bahasa beliau kan. Sampun belajar di Indonesia, insyaallah paham. Bajawab dari beliau, diketuan dengan membaca kitab Nahwu ni. Nggih, mun dalem angen maka suruq kitab ni, nah, sambil ngeremon nike. Ngeremon. Ngerumun ate. Ndeq begibah laguq araq nike, ate ngerumun. Ndeq gibah araq nike, mangkin tebahas. Mbe aran gibah kance mbe ndeq saq aran gibah nike. Mbe aran riya, mbe aran takabur, al-fakhr kance ujub. Mangkin tebahas leq kitab Muraqil Ubudiyah niki. Akbet tabarukan singan saq taoq momor nike laeq, eleq musholla, beliau karang kitab syarahan siq Ihya Ulumuddin karangan Imam Ghazali, mah niki Muraqil Ubudiyah, matan syarah dari matan Bidayatul Hidayah karangan Imam Ghazali, saq tesyarahan isiq Syekh Muhammad Nawawi Al-Jawi. Nah, pas sekeq leq dalem angen nyeletuk kene tao, teketuan langsung isiq Syekh, nyebeng tibe-tibe Syekh. Seakan-akan kesombong rue nak karena demi. Ma hukmul fa'il? Jek, bahasa beliau. Tibe-tibe langsung anak pirang kemotok. Bih kemotok, ni merinding selapuqan. Ndeq tao jawab. Ah, nani ketua meni ni. Mbe saq kanak-kanak ngaji nahu ni. Kelas telu, mbe kelas telu. SMA. Araq, coba angkat ime. Lamun tao jawab, pen akebeng hadiah. Samsung Galaxy S3 warna putih. Apa hukum fa'il itu jawab penting? Oh, pinter, gantian, aku bodoh, kena nike kena. Ndeq tao jawab apa hukum fa'il. Fa'il nike ya hukum rofa. Rofa. Ndeq bas dapet rofa ni. Lamun bedet kance anu Asmaul Khamsah, rodo, apa, bas dapet ni, salah lah. rofa, hukum rofa, tergantung kalimat isim yang jatuh menjadi fa'ilnya nanti diambil. Kalau isim mufrad pasti rofa, alamat rofanya adalah dhammah. Lamun asmaul khamsah, alamat rofa apa? Aneh santri. Nah, ini kedua mengenai ini. Asmaul khamsah kalau menjadi fa'il pasti dia rofa. Alamat rofanya apa? Main bae. Hai, to jawab santri, saq ngaji ni, Arman. Nah, perlu nani introspeksi diri. Wah pire taun mondok ngaji langan kelas 1 SMP sampai kelas 3 SMA, dendeq saq subi kepeng dengan toaq doang. Ndeq naraq arti. Hah? Nun. Naudzubillah min zalik. Astagfirullahaladzim. Isim lime, lalu boyaq tu. Astagfirullah. Abuka, abaka, abika. Jaa abu. Apa alamat rofaan abu? Mbe toq domah abuka? Ndeq naraq domah tu. Wau, wau. Lamun rofa kadu wau. Ya mun kena apa hukum lamun dia kena baris atas nu dendeq rofa unik, karena rofa itu ada alamatnya, ada alamatnya pakai domah dan ada juga pakai wau, ada alamatnya juga pakai alif kuning. Nah, lalu kita bahas, perlu dengaji lah, ya, ya, ya. Nah, setelah nike langsung ke tiang tinjot ke melas mungkah mele ngaji. Ye telang ilmu apalan, seluruh apal-apalan saq dipahami ilmu faraid wah engkah to bace. Nyampe pondok, buka kitab, ndeq to bace. Telang kitab nike telang total. Telang total. Telang total. Muq ie teinget memang base beliau Asy-Syaikh Al-Hulwani. Syekhul Hulwani salah satu ulama besar di Bukhara. Beliau alim ulama terkenal alim. Nah, waktu di Bukhara araq bedoe masalah sekediq, pindah gedeng niki sebuah tempat pedesaan. Pas beliau pindah ke pedesaan, selapuq murid-murid boyaqan lalu ziarahin beliau. Enggak-enggak naraq sekeq ndeq dateng lalu ziarahan. Ie aran Abu Bakar. Syekh Abu Bakar. Mbe lain kanak ni maka ndeq boyaq mesaq-mesaq. Suatu saat muq bedait kance Syekh Abu Bakar niki murid dan langsung teketuan. Selapuq santri murid bin boyaq, maka kamu mesaq-mesaq ndeq boyaq. Basen guru ojok Abu Bakar nike. Tejawablah isiq Abu Bakar, tiang nike kerepot gati runguq inaq nike mesaq-mesaq, bahkan bedoe semame kan araq amaq. Mesaq jari tulang punggung. Muq sibuk isiq runguq dengan toaq. Enggaq base beralasan ojok guru. Ampun tejawab isiq guru. Tarzuqul umra. Mauq tekicanan panjang umur sengaq saq runguq dengan toaq. Wala tarzuqu raunaqud darsa. Laguq ndeq miaq mauq tekicanan nikmat leq ngaji berajah. Burung mauq ilmu, man ta'adza minhu ustadzuhu haruma barokatal ilmi. Haram hukum dia mauq berkah ilmu nu. Lamun wah sakitan angen guru, onyaq-onyaq. Ndeq naraq gune dengan yaq sekolah penter, cerdas, cerdas menurut para. Laguq cerdas menurut manusia, beda menurut versi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cerdas menurut versi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa kana? Silaq jemaah bini Nabi nike. Menurut Rasulullah niki saq cerdas. Hai mukmin paling cerdas menurut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa? Jadi ndeq naraq guna dengan cerdas. Menurut kita kan cerdas ini kan pinter ngapal, taun baca kitab, taun weh bulah selapuq kitab, wah aneh ndeq nyaq peneng baca kitab. Yang baca wah pinter gati, wah taun hadis, tafsir, wah luar biasa, bin apal silsilah, sanad segala macam, itu bukan termasuk orang cerdas menurut versi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan saq teparan cerdas nike bahasa Nabi, "Aktsaruhum lil mauti dzikra," dengan saq penoq inget mati, ye dengan paling cerdas. "Wa ahsanuhum isti'dadan lima ba'dal mauti," atau "lima ba'dahu ulaikal akyas," atau dengan kance dengan saq wah tetu-tetun solah entan jap diriq untuk mempersiapkan kehidupan setelah kematian. Iye dengan cerdas. Iye versi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Memang seperti itu. Ndeq naraq arti cerdas menurut tan pelungguh sami. Ngapal kitab, laguq lamun yaq sakitan atin gurun, masih araq sifat. Pertama, sombong, riak, kance hasad, ndeq naraq arti yaq pinter, ndeq naraq arti yaq gawe amal ibadah. Iya, fisabilillah, fisabilillah, apa hukum fisabilillah? Nani wah jari santri, mame santri jari nani, nine ni santri ndeq fisabilillah. Batal hukum fisabilillah lamun yaq masih araq telu sifat saq lengin no. Lamun yaq masih araq sifat saq telu, hasad, riak, ujub, nike burung memuah yaq jari mate syahid walaupun mate leq pondok, ataupun dengan mate syahid milun perang, lalu perang dengan kafir. Ndeq naraq arti, masih naraq riak. Allah Subhanahu wa Ta'ala lemaq jelo kiamat bin perintah dengan saq mate syahid tame dalem nerake. Ya tinjau lah dengan saq mate fisabilillah nike. "Ustusyhidtu fi sabilika ya Rabb." Dengan saq mate leq jalan Neneq mungkin para diriq nike. Aku mati di jalan Kamu, jalan Engkau ya Allah, bahasa. Laguq, bahasa manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, mele teparan, mate teparan adeq saq jari dengan bani, adeq saq terkenal jari dengan bani masalah. Pade maraq kamu ni santri, mame, nine, lamun yaq dateng sekolah ojok pondok eni hanya sekedar menutup tolabul jah. Apa kena tolabul jah? Adeq saq teparan mauq wibawa, mauq jabatan milik masyarakat. Jabatan seperti apa? Oh, ni jaq anak gigi baju mondok, pinaq jadi ustaz, pinaq jadi ustazah. Padahal pegawean ndeq taun sendih kepeng dengan toaqan doang. Ndeq luah bukaq kitab, teketuan ilmu nahu ndeq tao jawab, teketuan soal kelas sekeq SMP ndeq tao jawab, padahal wah 6 taun. Bin sembih waktu gara-gara macem ndeq luah bertanggung jawab, bin anyam sifat saq lengin no, saq telu baruq no, burung mate jari dengan mate fisabilillah, lamun yaq tetu mate di jalan Allah. Kenapa? Lamun masih araq riak, muhbitatun lil a'mal. Bahasa Imam Ghazali, pembatal eleq amalan. Yaq gawe sembahyang 1000 kali doang masih araq riak nike batal amalan, yang lelah doang, ndeq naraq arti. Apalagi yaq araq sifat hasad leq dalem diriq te niki, ya'kulul hasanat. Ye saq jari kaken saq solah-solah nike. Ape saq solah? Sembahyang solah ndeq, besedekah solah ndeq, ngaji solah ndeq, milu zikir solah ndeq, tekaken isiq sifat hasad, ndeq naraq arti. Ya pun tekene amal soleh, menurut Imam Al-Bughawi dalam kitab tafsirnya, qalal Mu'az, العمل الصالح ما كان خاليا من الرياء. Amalan soleh itu lamun yaq sepi eleq riya atau bersih daripada riya. Bahasa beliau. Ye saq tekene amal soleh. Mau apa kene amal soleh? Semua jenis bentuk perbuatan yang baik yang bersih daripada riya. Jadi, ndeqman tekene sempurne amal soleh. Ni dateng nget ngaji, dateng nget mondok, ngaji ngumpul makin niki. Niki kan amal yang soleh niki. Betul apa tidak? Oke. Belum sempurna dikatakan amal soleh lamun empat eleq dalem kurang. Araq unsur, araq empat unsur eleq dalem amal soleh nike. الذي فيه أربعة أشياء, base Muaz. Saq mbe doang? Pertama, العلم, berilmu. Lamun jaq ndeq berilmu, mangkin dateng ngaji, ye tepaksaan. Ente dateng ngaji tepaksa. Terus malik sekeq dengan dateng ngaji gara-gara penasaran. Dateng dengan ngaji singan saq penoq dengan rame. Dateng dengan ngaji singan saq, oh, ada saq teparan rajin juluq siq batur-batur. Harus alim juluq lamun mele soleh nike. Maksud alim berembe? Nah, ni, lamun yaq mele dateng ojok kete no, pekenaq niat alim saq ndeq rugi. Berembe entan alim saq ndeq rugi? Tetu-tetu taq jaq niat waktu dateng ngaji. Dendeq araq sifat maraq meni, maraq meno, adeq saq araq sifat tahrim, mustami', ta'zim. Oh iye, ndeq harus berilmu. Jari ndeq sie-sie amalan soleh. Kedua, niat. Niat niki paling penting. Leq dalem kitab hadis Arba'in Nawawi, eleq paling pertame hadis saq tebahas Nabi, santri, masalah niat. Kembeq masalah niat paling juluq tebahas, ndeq masalah iman, ihsan, Islam. Kenapa? Karena niat itu sepertiganya daripada agama. Lamun yaq salaq doang niat sekediq, ini tiaq jari dengan saq ndeq mauq berkah, ini jari dengan saq rugi. Adeq saq ndeq jari dengan rugi, pekenaq niat. Yaq ngaji, yaq gawe sembahyang, atau yaq milu melayat, lalu zikir, lamun salaq niat, ndeq naraq artin amalan nike, yaq lelah doang. Saq ketelun, sabar. Harus sabar. Keempat, ikhlas. Lamun yaq masih kurang salaq sopoq eleq empat nike, belum dikatakan amal soleh yang sempurna, masih kurang. Berembe enten yaq sempurna niat doang ndeqman kadun yaq sembahyang zohor, sembahyang jenazah niat pade kene lekang. Berembe entan yaq sempurne amal soleh lamun yaq masih ndeq naraq saq empat nike, salaq sopoq empat nike, atau ikhlas ndeq naraq. Yaq sembahyang, gara-gara anu sembahyang. Padahal harus setiap sembahyang lillahi ta'ala. Jadi, saq empat niki harus senaraq saat kita melakukan amal yang soleh. Nah, kemudian adeq saq ini berilmu, tetu-tetu berilmu, yaq sampean araq empat endah niki pesen dari Imam Asy-Syaikh Az-Zarnuji. Napi base beliau, adeq saq injak tekicanan mudah-mudahan berkah walaupun hanya sekedar tokol, dengah naraq sekediq doang ini tekicanan berkah eleq pemahaman dari saq tame leq saq hati saq mubarik. ilmu yang disampaikan nike. Walaupun sekediq laguq ini tiang mau berkah niki, ini ya jari manfaat penoq eleq dengan, eleq diri, eleq awak, eleq kesehatan endah. Napi basen Syekh Az-Zarnuji, lamun tiang mele sampai kepada sesuatu yang kita tuju, adeq ya ini sukses, ini berhasil, adeq saq berkah, adeq saq bermanfaat, adeq saq sia-sia, harus setiap pertama tamalluk. Sifat tamalluk basen Syekh Az-Zarnuji, mazmumah, itu hal yang tercela sebenarnya. Apa jaq arti tamalluk? Kasih sayang, kasih sayang. Ndeq napa kasih sayang gara-gara nine leq te sengaja bahasa ni, ndeq. Tapi ini penting. Kasih sayang illa fi talabil ilmi, kecuali dalam menuntut ilmu. Ndeq masalah, dan itu harus tertanam di hati setiap orang yang sedang menuntut ilmu. Ndeq napa santri doang nuntut ilmu, tiang pelungguh sami masih nuntut ilmu. Utlubul ilma minal mahdi ilal lahadi, sampai tiang yang lahat engkah tiang nuntut ilmu, sebarang nuntut ilmu. Ndeq napa gara-gara, ah, toaq atau ni jaq ndeq kapan nuntut, iya, kanak-kanak, iya, bukan, salah nike, nggih. Selapuq masih teparan nuntut ilmu. Tamalluk nike harus naraq eleq dalam diri manusia selama dia nuntut ilmu. Berembe entan ya ini nyampe ilmu sementara tokol doang, sakit doang ate nengah turun dengan gondrong, no, aku ni nyampe, nah, ni. Kan ndeq arti jari niki. Apa guna? Ilmu saq disampean, wah, kalelah jangke gumbang kenyet niki ni. Ndeq naraq pitun ya, tame singan saq, ah, apa bingung repot. Aruan ini itu. Ndeq arti jari saq ya tesampean niki masalah. Lamun ya tamalluk bisa nyambung antara yang disampaikan, nah, antara orang yang menyampaikan kepada orang yang disampaikan. Ini enyak nyaman. Karena pada hakikatnya dalam menuntut ilmu, napi jaq hakikat teboyaq, hakikat paling tertinggi niki. Coba lamun tasawuf kan hakikat tertinggi napi? Nah, paling tinggi nike, wah, ihsan, wah, lebih tinggi, wah, aneh. Lamun leq keyakinan nike sudah sampai makom hakul yakin. Tetapi kalau di dalam menuntut ilmu, kalau santri, hakikat tertinggi yang harus kita peroleh yaitu ta'alluq. Nyambung aten guru kance murid. Muq saq empat niki wasilah nike. Nah, saq kedue, mustami'. Nah, macem tao sebut niki, leq YouTube wah sebut, laguq adeq saq selapuq lebar niki, selapuq tao, selapuq paham. Ndeq nape, ndeq naraq bahas, moga enggak anak tao ke bahas, ndeq penting ke bahas endah niki. Walaupun 1000 kali bahas, adeq saq ini sampai benar-benar sampai kepada mustami', dengan-dengan saq dateng nuntut ilmu niki. Saq kedue, mustami'. Jangan sampai wujuduhu ka'adamihi. Berembe kene wujuduhu ka'adamihi, tokol ngaji, dateng kene jok kete, enggak tao bepedasar. Bulu di kebelon, ya, sombong pendek dia kan. Bareng kere anu dengan ngerumpi. Ya, kira-kira ya gagah menurut tempat pendek. Coba lamun kance tuan guru saq anu, anu, tuan guru Ocet, ngerumpi gagah dia. Kan, iya sih pikir, ndeq napi fokus otak ndeq tertuju kepada ilmu laguq fisik dengan saq nyampeang bin fokus pade kene lekah. Burung ilmu, ilmu. Bareng ketentuan, ah, oleh napa nike? Pade kene saja, lamun ndeq naraq mustami'. Wujuduhu ka'adamihi, ada laguq ndeq araq. Julu lon araq, ate mbe ndeq lain melayang. Melayang gara-gara lupa isin bahas, ya gagah apa ndeq dia. Hanya lamun kayak rayu, balik duit senine apa ndeq ni. Oh, beduit senine dia. Astaga. Iya sih telah pikiran, buyar laun. Benar arti jari wasilah saq empat, saq ketelun yaitu Ta'zim, ta'zim, mengagungkan. Sebagaimana ilmu itu sangat Allah muliakan, manusia niki dimuliakan karena ilmu. Sampai-sampai malaikat diperintah sujud kepada Nabi Adam alaihis salam. Sing saq berilmu, laguq setan iblis nike sing saq araq sifat sombong, berembe-rembe buke kealiman, laknat jari. Ya ampun, hati-hati saq sifat sombong. Sombong, takabur, ujub, takabur, ujub, fakhru, nike pade doang nike. Sombong doang selapuqan nike, lamun masih araq meno berembe-rembe ke alim, ndeq araq arti. Berembe-rembe ke bodoh, laguq beradab, itu yang bernilai tinggi. Takzim. Saq keempat yaitu tahrim. Kita memperkuat murid bekolon sekolah lon seh. Berembe entan jaq tame ilmu ni lamun pelekuq doang kitab. Malik tulis di santri-santri, "I love you," ni tulisan. "Ibu, aku ingin uang, tapi kenapa tidak beri aku, Ibu?" Ndeq ngaji, pokok titik. Dunia di dalam kitab, ngeremon, ndeq napa semal ngeremon, ndeq inaq kitab, ngeremon, berembe entan jaq tame ilmu. Salah satu daripada memuliakan ilmu yaitu memuliakan kitab. Lamun jaq ndeq mulieang kitab, pade kene ndeq mulieang ilmu. Ndeq miaq mulieang ilmu, pade kene endah ndeq naraq taoq hormat leq guru atau memuliakan guru. Berembe entan jaq tame ilmu lamun jaq masih kurang ajar. Apapun jenis ilmu, kalau kita tidak benar-benar menuntutnya dan tidak benar-benar dalam menyayanginya, cinta kepada sesuatu tersebut, ndeq jaq sampai ma wasala man wasala illa bitarkil hurmah. Orang itu tidak akan pernah bisa sukses kecuali sing saq tinggalan saq aran hurmah. Apa kenen hurmah? Memuliakan. Bedoe beraye nani laguq bik oloqan. Bilang jelo telpon. "Hei, makaq beli ke jaku, temante." Iye ke uring beraye, belum putus jari. Paling tidak seorang laki-laki adeq saq betah, adeq saq tetu mauq, tetep beraye. "Hai Beb, nanti kabar sampun bekelor." Kan seren, apa, ya kan, terlena, meleleh-leleh hati seorang wanita, serenlah dekat jaq dengan mame. Begitu pula dengan ilmu. Ilmu bimbo yaq tetu-tetu entan jap akhlak, tetu-tetu entan jap niat, tetu-tetu entan berjuang kepada ilmu tersebut. Insya Allah ilmu itu akan masuk dan bisa menjadi berkah karena empat wasilah tersebut. Kalau sudah empat wasilah ini ditanamkan di dalam diri manusia, penuntut ilmu atau murid, nah, mangkin ndeqman nyampe murad. Tang pelungguh sami masih murid doang niki. Apa kenen murid? Ya, ni murid, santri, murid. Murad, orang yang sudah wusul ilallah. Contoh murad nike, murid dulu, nggih. Kamu baca coba ni, ni tesuruh siq kiai, tuan guru, ni pondok ni. Coba baca cie dulu, ni, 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 ni. Apa kene tuan guru tie, aduh, pura-pura, dia saq rayu balik milen perari ni. Dia ada murid tu masih mikir, padahal kesolatan tesuruh. Orang yang murad, kamu ni, meni, meni, meni. Siap. Ndeq kedua, kembe, oh, paham. Oh, ada hikmah yang ada di dalamnya. Nggak mungkin seorang guru saya memerintahkan saya ngasal-ngasal, pasti itu kebaikan demi saya. Iya, aran murad no langsung paham. Ndeq ya nimbal. Dengan nimbal nike ndeq kanggo. Paling penoq nimbal leq senine semame, ataupun leq dengan nine ojok guru leq mame lamun ngaji. Apa aran nimbal no? Miraun. Ie saq ndeq tekanggoang gati. Itu salah satu sifat buruk yang harus dijaga oleh lisan. Lisan ni penoq taoq bedose. Araq baluq macem taoq bedose. Pertame, lekaq. Lamun lisan gen kadun lekaq, nah, bedose pasti. Apalagi tiaq kadun bermaksiat. Lisan diciptakan oleh Allah لتكثرا ذكر الله. Adeq saq pepenoq zikir ojok Neneq. La ilaha illallah, la ilaha illallah, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar, dan seterusnya. Ndeq tekadu ngeremon siq biwih nimbal nyerotet roh, nyerotet. Lamun kadu nyaq bermaksiat, mohon maaf, Bos, kata-kata kasar. Malik dituju kepada manusia. Lamun kayak kena baso leq julun, eh, baso, baso, ndeq kebedosa dia. Karena memang hakikatnya dia itu baso. Eh, baso, baso ngene, ndeq salah, ndeq kurang ajar. Kecuali kalau ditunjuk kepada selain baso. Eh, baso ngene contoh, maaf. Contoh, nggak paham sekediq, you know. Iye taoq salah lisan, iye taoq mauq bedose. Lamun tekadu maksiat, فقد كفرت. Bahasa Imam Ghazali, kufur atas nikmat Allah, بنعمة الله. Lamun yaq berkhianat eleq lisan, mate, kentok, berkhianat ni. Kembeq berkhianat? Wah, Neneq tebeng nikmat isiq Neneq, titipan mate saq solah mole keni. Muq jagaq amanah langan aku. Laguq ndeq jagaq, berkhianat aran. فقد, ye tekan, ye saq teparan غاية الطغيان, puncak daripada kerugian, eh, ndeq kerugian. Apa aran? Kecongkaan, no, bahasa Lombok, kenapi? Congkak. Apa? Tugian. Keajuman. Hah? Keajuman. Durhaka. Nah, iye aran dengan durhaka. Muq lisan niki tekadu adeq saq rapet ojok Neneq, adeq saq periak, tebeng rahmat, tebeng berkah. Laguq ndeq kadun, bit kadun selain penciptaannya, basen Imam Ghazali, ye saq aran غاية الخسران, puncak daripada kerugian. Saq telu no, غاية الكفران, غاية الطغيان, غاية الخسران. Nah, jadi wasilah agar kita bisa mencapai tingkat tertinggi dalam menuntut ilmu, yaitu saq empat nike. Inget kanak, deh, saq empat. Adeq saq ini sampai tahap ta'alluq batin antara murid dan guru. Basen Datoq Lingsir, lamun wah sampai ta'alluq batin, apa kena di adi, adi, adi. Ini bahasa dia jelas kan, bebaos beliau kan, lamun tempuh. Jadi, jadi. Nggih, Datoq. Ye ngaran, bahasa. Ye ngaran madah, madah. Madah, madah. Madah. Mauq mah nyaman doang, mah idap angen, lamun engat guru doang langsung enget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dendeq saq enget cewek langsung enget Allah, ndeq naraq menurut rate. Enget, emur enget cewek aja, enget terus iblis beli kapung. Iya, ngono. Nah, iya pun ndeq kanggo dengan beraye lah, ngono. Kan, ya pun lebih tekanggoan PDKT ojok guru, ngono. Ndeq kamu guru PDKT, kamu semua santri, ya basen Syekh Az-Zarnuji. Kembeq harus PDKT, adeq saq ini istifadah dalam menuntut ilmu. Guru-guru leq teno, dendeq cuek-cuekan, karena guru-guru saq leq te, santri mame, santri nine, mulai rara disuruh ngaji. Bareh tempuh pelai berarap, oh, ndeq mele lagi tie singan, mun gagah jaq mele rapet, kadang santri nine. Nah, dendeq merapet lamun ndeqman merariq, saq merariq doang kan jadi sampai amah. Nah, lamun ndeq merariq, ngaji non jam 2 laun beraye ngoneq-ngoneq, aku melihat kamu, aku ingat Allah, lekaq kono. Aku melihat kamu bikingan iblis, wah ni grogoti ate, berembe tekaq cium, memuni ye ni laun. Ye pun bahaye no dengan-dengan meno. Ye pun ngaji dendeq kance dengan masih ustaz ndeqman merariq, onyaq, onyaq. Jaga jarak, lamun bau kancen due telu, tak dendeq saq beduean. Jadi beraye aran dengan-dengan mojok kan die jaq. Bahaye. Arekan teperariq aruan saq lebih aman terus. Mangkin bahas niki nggih. Nah, at bahas masalah dose ate saq baruq niki, saq telu niki paling penting. Jadi lebih tak tahu tulisan ni. Au ila suratin malihatin, ya, dia ni. Malihah. Inget tekele Arab, lamun inget batur Arab kance niki lampaq. Ya, ya Imam, syuf hadzal mar'ah, masya Allah, malihah. Yen tan dengan Arab, malihah. Si enges. Malih, malihah, malih. Tergantung kejadian kata, kesiakul kalam. Bisa bermakna enges, bisa bermakna vulgar, bisa bermakna manis atau mateng. Lamun bermakna vulgar, leq kitab ni jaq harus bermakna vulgar, ndeq nape enges. Ni masalah mate, den kanggo engat foto-foto malihah, au ila suratin malihah, bahasa Imam Ghazali leq te. Saq harus tejaga isiq mate araq empat. Salah satu engat foto, wah, wow. Sret, sret. Ah, ye, ye malihah no, vulgar, ye kene ni kita. Salasun muhlikatun. Syuhhun muta'un. Nah, bahas masalah telu sifat hasad, riya, ujub. Basen Imam Ghazali, telu sifat niki paling sulit teniaq teowati, muq paling rumit tenendah berembih ndeq tentoat. Siq sulit sampai Imam Ghazali pun langsung mengakui sifat saq telu saq araq leq dalem manusie ni siq sulit teniaq tesucian, yaq tepersiq. Muq berembe tetiaq persiqin, harus selo-selo, tetapi tekun, tapi harus punya tekad. Lamun ndeq daraq tekad, jaq mustahil nah silaq jaq ini telang. Masih tak anyam doang sifat-sifat lenge leq dalem diriq niki jaq mustahil hukumnya ini telang. Saq pertame, syuhhun muta'un. Telu kehancuran, araq telu ni kehancuran leq dengan leq manusie. Napi doang salaq sopoq adalah syuhhun muta'un. Ape kenan syuhhun? Syuhhun, sya kance ha. Syuhhun, kekit kene. Nah, lamun biase ngeraos kance dengan ape, lu ngendeng kance leq batur, leq pondok, lan araq anu ti wong tetater baruq sinaq meno meh, anu enes kecut meh. Oh, meletem bae. Sampai seketatit. Pelit, kekit, demit. Pelit, kekit, demit. Pelit, bakhil, kekit, syuhhun, demit, hasad. Nah, iye lah niki, saq telu niki. Demit paling parahan. Demit no artin hasad. Ape kenen bakhil, saq pelit ni? Alladzi yabkhulu bima fi yadihi ala ghairihi. Dengan pelit no, ape saq araq eleq ime ndeq milih beng dengan lain. Nah, iye kan? Pelit masih biase aran ni. Semel. Malik tak mefoto lon tetamaan lah kurang ajar Ustaz, iye milih anu niki ngaji ngerokok ni. Nah, iye jaga niki kene. Lawan harap ridho jaq amal no mah, no mah. Jadi syuhhun nike kekit, baruq bakhil masih biase aran sifat bakhil nike. Ndeqman ya sampai mauq dose beleq leq masalah bakhil. Kemudian syuhhun, ape kenen syuhhun atau syahihun, orang yang kekit. Huwalladzi yabkhulu bi ni'matillahi ta'ala wa hiya fi khazaini qudratihi ta'ala, la fi khazanatihi. Syuhhun nike ye saq tekene dengan-dengan aten saq bedoe ni, maraq kanak-kanak santri atau pelungguh sami tiang, pelungguh sami endah, lamun engat nikmat dengan, la ilaha illallah, kesolah mauq mobil die, lah die jaq cewek kegengesan die ni, lah die jaq mauq jabatan, tetangkat jadi kepala sekolah isiq ipin pondok keni ni. Silin saq lain telun ate. Nah, ye telun ate. Dengan saq telun ate atas nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang turun kepada orang lain, bukan kepada dirinya. Ndeq ni mauq nikmat no. Maka ndeq aku pinaq kepala sekolah, padahal aku semeton lebih rapat, wah kumbaq lain mana meh, macem mending remon. Sakit angen. Telun ate, hanya sebatas telun ate. Ye aran syuhhun. Lamun bakhil, ndeq telun ate, memang ye pelit doang. Lamun syuhhun, wah taq pelit, malik ken telun ate. Ye aran syuhhun. Fasyuhhuhu a'dham, maka sifat syuhhun itu lebih berbahaya daripada bakhil. Kemudian hasad atau hasud, gerangan ngehasut. Wal hasudu, orang yang demit. Demit, demit toh kene hasad nike dengki, demit, pelit, kekit, demit. Huwalladzi yasyuqqu alaihi in'amullahi ta'ala min khazaini qudratihi ala 'abdin min ibadihi bi'ilmin au bimalin au mahabbati fi qulubin nas, titik, ya kata. Hasud, hasad, dengan saq keberatan gati engat nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala entun ojok hamba-hamben berupe apa baru? Berupe ilmu. Kan biase telun ate ni kanak-kanak ni endah ni atau leq kampung-kampung. Die jaq ustaz ni, ni ye nani tegel nanti ketelun ate gengat, tadi die pinaq jadi ustaz. Wah taq penter, taun tenaq masyarakat, telun ate tetangge tengat jadi ustaz leq gubuk. Siq telun ate, ndeq nape engkah telun ate doang. Lamun syuhhun hanya sebatas telun ate. Lamun hasad, ndeq nape leq telun ate doang, tetapi ndeq gemesengan, pokok harus ndeq mauq pokok yaq teakui siq masyarakat. Dakaq-dakaq ndeq aku teakui, adeq nie ndeq teakui bae, no. Ye aran hasad. Siq saking sakit lalo ate ndeq mele engat dengan tebeng nikmat berupa ilmu atau harta au malin. Baruq tetangge tao beli mobil tibe-tibe ngeremon, ngerunyam, macem lain sebar fitnah. Oh, die jaq tibe-tibe beli mobil, bateq ie lalo boyaq kepeng, ngerampok, soalne ku engat begawean, uni langsung nyebar luas ojok tetangge-tangge, malik ken saq fitnah dengan. Wah taq raos dengan lenge, kedue bin fitnah dengan, ketelu bin doean adeq saq telang ape mauq nikmat nike, ye aran hasad lebih barah daripada syuhhun. Syuhhun. Wa hadza ghayatul khubuthi, bahasa Imam Ghazali. Ye saq teparan puncak daripada kekotoran khubus. Sifat saq paling lenge wah die. Wah taq meriq telun ate bin doean dengan lenge, malik ken fitnah dengan macem-macem. Penoq terjadi leq masyarakat niki. Ndeq nape penoq malik seluruh nu aneh rate-rate memang tabiat manusie wah maraq niki. Lamun yaq ndeq tepersiq jaq kesulit dan berembe nentang. Ndeq to neken tame isiq nike jaq. Harus tebeng hidayah. Laguq berembe tanya tebeng hidayah, hidayah ndeq no gaweq. Denin dateng, langan laeq hidayah nike dateng, masih kodeq sampe toaq mangkin wau tuah dateng-datengan isiq hidayah, laguq ndeq nuah mele bae ten mun sedut ten. Nike hidayah. Wah, langan napi jaq kenen hidayah? Petunjuk kan? Petunjuk. Tebeng petunjuk isiq guru, tebeng petunjuk isiq tuan guru, tebeng petunjuk isiq kiai. Lamun yaq bedoe sifat hasad, yaq maraq meni kejarian. Lamun yaq bedoe sifat riaq, yaq maraq meni kejarian. Lamun yaq sembahyang malem, mauq fadilah maraq meni. Lamun yaq zikir maraq meni, meni wah mauq fadilah no. Mauq endatengan isiq petunjuk. Laguq ndeq nuah mele bait. Lemaq begaweq nane adeq mbe anak kaki lalo ngaji, mun aku jaq lemaq mauq hidayah, lekaq. Wah mauq endatengan hidayah, ndeq mele bait. Jari dengan-dengan rugi leq irup niki sampe nyaq ambun tanaq muq mate pelot kojoh. Pelot kojoh dengan-dengan saq maraq nike. Ndeq mulie jari mate. Lamun yaq mulie mate, pasti nyaq gaweq amal soleh saq araq unsur saq empat nike. Nike roh-roh yang suci. Lamun yaq tame ojok kubur, wah tetukaq pindah ke alam barzah atau alam illiyin atau alam sijjin. Ndeq mauq ngerokok leq nike jaq. Ndeq mauq endah tungkul-tungkul, langsung begawean. Nah, beketuan mangkin. Araq ndeq hamba Allah, roh-roh suci yang ada di alam barzah itu sedang sholat? Araq ndeq? Araq? Hah? Mangkin juluq. Beketuan juluq. Araq ndeq? Araqan. Dengan sembahyang leq kubur, yuk berembe tadah jaq sembahyang. Dong molah karekak mate, mate tu ni. Duduk sembahyang lemaq leq alam barzah buat pahala. Oh, ndot juluq. Waktu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam Isra'nya, beliau melihat makam Nabi Musa alaihi salam. Wih, bian tu tuk ceramah Nabi Ibrahim boneka ni. Salah boneka ni, astagfirullahaladzim. Nabi Musa ni kijang. Wah, perkenaan Nabi Musa, oh. Nabi Musa alaihi salam leq dalem kubur. Beliau melihat ke kuburannya, bukan melihat nisannya. Lamun tang pelungguh sami, jaq tao inget roh pasti inget batu nisan, kance tanaq doang. Tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saat Isra waktu menghadap ke makam Nabi Musa alaihi salam, melihat isi makamnya. Di sana ada rohnya Nabi Musa alaihi salam. Teketuan siq para sahabat, Nabi bim serminan, Nabi nike poroq leq nike. Shalla, yusalli, sembahyang. Aneh, sembahyang. Ape kene die sembahyang dalem kubur? Idza mata ibnu Adama inqata'a amaluhu. Apapun amalan pasti wah terputus. Yaq sembahyang, yaq zikir, besedekah, atau macem lah saq solah-solah nike saq jari pahale ndeq naraq arti. Lamun tuah pindah alam, alam kubur. Laguq niki sembahyang, napi maksud sembahyang nike? Lamun naraq dengan tao jawab niki jaq, aku bengen hadiah tetu serius kene jaq, ndeq ajak niki jaq. Santri laguq niki, santri. Santri mame? Santri nine? Hah? Sembahyang Nabi Musa waktu serminan isiq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ape kene sembahyang? Apakah yaq boyaq pahale ataupun boyaq makom? Ah, malik kembeng jawaban die sambil saq antare due no. Sambil boyaq tingketan kene makom no, sirin tek makom, sirin atas makom, terus kemuliaan. Hah? Dua-dua. Makom. Ah, penoq entem bejawab, oh, hadiah sikit dengan tiang ni, jangan lah. Maju terus kenalan terus, kan? Ah. Boleh hadiah. Nah, Nabi Musa saat di dalam kubur, rohnya itu sedang melakukan sholat. Bukan sholat untuk mencari pahala, tetapi sholatnya untuk menaikkan, meninggikan makomnya. Dan saat Isra tersebut, beliau berada di surga keenam. Sirin taek lemaq nike. Beramal. Ndeq, ya. Tokol-tokol congok leq alam barzah, begawean mari keto. Dalil jelas niki. Wah, hadis Bukhari malik. Dengan sembahyang di dalam kubur, tapi bukan mengejar pahala. Ya, basen Habib Zain leq dalam kitab Bahjatut Talibin. Orang atau ruh suci yang ada di alam barzah ketika melakukan sholat bukan lagi untuk mencari pahala, melainkan mencari maqam yang lebih tinggi. Ya kena nika. Ya ampun, masih leq dunia, adeq saq jari dengan cerdas, perlu jaq penoq-penoq enget mate. Enget mate nike napi hukum men ari-ari enges? Ari-ari gagah? Wajib. Oh, sunnah. Lamun jaq tetep enget mate, berarti hukum, man. Bilang jelo dalem mate. Sunnah muakkad, sunnah yang dikukuhkan. Lamun tiaq kereng enget mate, akrama bisalasati asya. Kita akan dimuliakan dengan tiga perkara. Saq embe saq telu perkara nike, pertama, ta'jilut taubah. Jelapet gawe tobat, enget mate. Lamun enget cewek, jelapet ya gawe maksiat. Lamun enget guru, jelapet ya lemah angen, selalu dia rendah diri. Saq kedue, qana'atul qalbi. Menerimanya hati. Berembe kene menerima hati? Lamun dengan ndeq uwah enget mate, bedoe senine empat, mobil empat, bale 10, perusahaan due, kepeng miliaran. Ndeq uwah enget mate, lupaq entan rezeki langan Neneq. Kire-kire iniq ne lapang dade, lapang angen jaq bilin kepeng, bilin harte nike berat. Lamun dengan enget mate, kereng enget mate, sehingga tetep enget mauq temuliean isiq qana'atul qalbi, tekicenan iniq tenang ate, menerimanya hati atas kematian tersebut. Saq ketelu, nasyatul ibadah, rajin gawe ibadah lamun kereng enget mate. Lamun tuah girang maraq mate, ye aran dengan saq cerdas. Adeq saq jari dengan cerdas, enget mate kereng-kereng, dendeq enget cowok kanak. Mame dendeq enget nine doang. Burung ngemok ngaji, burung ngapal laun, meno. Muq terus kebalikan, lamun dengan ndeq uwah enget mate sama sekali, uqiba bisalasati asya'a. Tehukum berisi telu perkare. Taswifut taubah. Menunda-nunda daripada taubat. Lamun ndeq uwah enget mate, girang, nah, bae juluq masih main cewek ni, berayuan juluq di mama. Atau masih bae bebalu, merariq juluq, terus gawe dunie doang. Saq kedue, tarkur ridha bil kafaf. Meninggalkan ridho, ndeq ride lah maraq baruq nike. Karena kecukupan dalam rezeki. Burung ride, ndeq man ride mate juluq ni. Berat idap angennya mate. Saq ketelu, takasulu fil ibadah, males gawe ibadah. Jangan sampai itu terjadi, tetapi coba silaq sareng-sareng, ya, ini bareng-bareng nih, nggih. Sareng-sareng tiang pelungguh sami selalu mengingat kematian. Aksiru dzikra hadimil ladzat, yaknil mauti. Perbanyaklah ingat kepada hal yang memutus kepada kelezatan, yaitu kematian. Adeq saq tekicanan jari dengan cerdas. Malik lamun wah persiapan siq mateng-mateng tat persiapan kematian niki, berembe entat persiapan. Lamun yaq mele pedet kance Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Falya'mal amalan shalihan. Faman kana yarju liqa'a rabbih falya'mal amalan shalihan." Ladeq saq iniq pedet kance Neneq, adeq saq kena ero persiapan diri, pertame persiapan diri, gawe amal soleh saq oneq bahas amal soleh. Saq kedue, Pak sebut hadis mana? "Al-kayyisu man dana nafsuhu, nafsahu wa amila lima ba'dal mauti." Dana nafsahu, dengan saq rendah ate. Nah, jari harus saq kedue setelah amal soleh, kita mempersiapkan diri untuk menjauhi sifat-sifat tercela. Sampai sifat-sifat tercela salah satu sampai bahas niki. Baru sampai syukur ndeqman ke apa, riak kance takabur. Saq ketelun, ya ampun, taubat. Jadi, bagaimana cara mempersiapkan kematian itu? Pertama, amal soleh. Kedua, menghilangkan segala bentuk sifat-sifat yang mazmumah atau sifat-sifat tercela. Singkatnya yaitu bersikap warok, jauh dari maksiat. Ketiga, taubat. Jaddidit taubah lil audan wala tai'asan min rahmatil ghaffar. Perbaharui tobat untuk timbangan atas dosa-dosa kesalahan saq wah gawe nike. Ndeq putus asa dari rahmatnya Allah yang Maha Pengampun. Berembe pun juaq dosa bende saq wah gawe nike, pasti nia ini teterima tobat isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apapun alasannya, teterima doang, kecuali araq due. Nah. Saq due niki, ye kocen gati perkare. Mati dengan perkare beleq ape ndeq? Dosa besar. Ya, syirik besar nike. Tetapi niki koceq rue kesalahan, remeh kesalahan nike ndeq tuah anggep. Itu malahan yang tidak diterima tobatnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq sadar niki selama niki napi ngeremehang.